Мича дона, муса. Тшӧтш ветлӧ веждан любовь. муні. Гашкӧ, вӧрті пыдӧс ваыс вӧлі меным повтан пыдди. Час паскаыс ӧввӧ сьывлі. Гашкӧ, вӧлі лӧня вӧрыс меным висьтіас йӧлӧгаӧн. Талысь югӧр чукӧрталіс, чукӧрталіс, чукӧрталіс. Ок эськӧ, верми кӧ ставсӧ ме висьтавны, мый менам сьӧлӧмын, юрын мый пасъявны, верми кӧ сійӧс ме вуджӧдны морт кывйӧн, эськӧ сэк дзоньнас жӧ курышті сывтырйӧн. Мукӧд дыр сьыланкыв шыясыс морӧсӧ тырыс дзик кылӧ. Зэвтчӧма везъясыд, став тушаыд сьылӧ. Ортсӧ сідз вӧзйысьӧ кывъясыс петны. Кутас дзик шогысла сьӧлӧмыд потны. Ок эськӧ, верми кӧ висьтавны мӧд мортлы быдсяма юӧрсӧ, тӧв шӧрын сетыштны шонділысь югӧрсӧ, вӧр пулысь шувгӧмсӧ, шоръяслысь тёльгӧмсӧ, кайяслысь дзользьӧмсӧ вайӧдны пель водзӧ, быдсяма сикаса турунлысь дзоридзсӧ, став ывласа мичлунсӧ босьтны ме син водзӧ. Верми кӧ, быдтор жӧ мортлӧн мый сьӧлӧмын, мыйыс эм лов сайын, ывлаын, олӧмын. Шондіа муа кост став муыс пасьтала, быдлаті кытшовта, ставсӧ дзик казьтыла да эськӧ, верми кӧ, ок эськӧ, ок. Луйки-лайк, быдся сьылӧ нора, лайкан дзуртӧ гора. Дзурк, дзурк, дзурки-дзурк, шебрас кокӧн чужъяла, ичӧт кекӧн шыблала. Ох, тайна, быдся барас тубыртас, эшкы нулӧ шебрӧдас. Зарни пиӧ юзь нин ну, сьӧлӧм шӧрӧ юзь нин ну. Ӧв, ӧв, ӧв. Мамыд муніс турунла, регыд локтас, эн бӧрдӧй. Ӧв. Арся гора лунӧ пасйӧ Эжва йывса войтыр аслас ыджыд коми пилысь 910-ӧд чужан лун. Йӧзыс локтіс уна-уна, Дима Веньлӧн гажа койтіс, быдӧн аддзис сьӧлӧм вилысь шоныд лун да югыд лун. Дима Веньыс — коми сьӧлӧм, ыджыд гижысь Коми муын. Сійӧ олӧм чукйӧн сьылысь, вӧрлӧн, валӧн ловъя горт. Коми йӧза юяс вылӧ шоныд зэра енэж улын. Миян олӧм-вылӧм йылысь сылӧн гӧлӧсыс оз ор. Эжва юным юргӧ, кылӧ сылӧн нимӧн, сылӧн лолӧн, сылысь лунсӧ мича биӧн восьтӧ кыаыслӧн кень. Тэныд талун йӧктӧ-сьылӧ, тэкӧд вылын юрӧн олӧ. Тэныд помтӧм шудсӧ сиӧ став бур йӧзыс, Дима Вень. аслас сорӧн пӧрт. А Пушков сійӧс чегӧ, виӧ, мед дугдіс сьывны парма шӧр. Но вужйыс ловйӧн кольӧ сылӧн, да водзӧ мунӧ ыджыд нэм. Со мыйта гижысь Эжва йылын, и быдын Тима Веньыс эм. И сідзкӧ, коми кывйыс олас, и юргас коми сьыланкыв, да Тима Венькӧ нэмсӧ олас, и нэмсӧ кылас Эжва йыв. Пыдди пуктана Светлана Гениевна. Пыдди пуктана Муза и Авия Вениаминовнаяс. Локан Вениаминович. Пыдди пуктана помӧсдінсаяс. Пыдди пуктана дона гӧсьтъяс. Талун ми пасъям коми писательлысь да поэтлысь, тӧдчана общественнӧй деятельлысь Вениамин Тимофеевич Чисталёвлысь юбилей. Тима Вень, Вениамин Тимофеевич Чисталёв, чужліс 1890-ӧд вося октябрь 8-ӧд лунӧ Помӧсдін сиктын, крестьянин семьяын. Батьыс вӧлӧма волостнӧй писарӧн, овлӧма сьӧкыда ыджыд семьяын. Тима Вень велӧдчис и помаліс Помӧсдінса ичӧт школа да Деревянскӧй второкласснӧй училище. Деревянскын велӧдчигӧн Тима Вень заводитӧ гижны первойя кывбуръяс роч кыв вылын. Вит во чӧж уджаліс Тима Вень Пожӧгса да Помӧсдінса ичӧт школаясын. Уна тор вӧчис, медым велӧдны челядьӧс комиӧн. Пожӧгын велӧдчигӧн Тима Вень гижӧ и медводдза кывбуръяс коми кыв вылын. 1913-ӧд воын волостнӧй писарӧн уджалігӧн Тима Вень нуӧдӧ гижасьӧм Помӧсдінын ыджыд школа восьтӧм йылысь. 1915-ӧд воын Тима Веньӧс мобилизуйтӧны царскӧй армияӧ война вылӧ, и сӧмын Октябрьскӧй революция мездіс сійӧс фронт вылысь. Гортӧ воӧм бӧрын Тима Вень став сьӧлӧмсяньыс сетчӧ пуан общественнӧй да литературнӧй уджӧ. И аслас творчествоӧн, кывбуръясӧн и висьтъясӧн, очеркъясӧн и мукӧд гижӧдъясӧн, сиктын ыджыд общественнӧй уджӧн садьмӧдӧ да чужан мусӧ уджалысь йӧзӧс выль олӧмӧ. Гражданскӧй война дырйи, кор белӧйяс матыстчисны Эжва йылӧ, пырӧ караульнӧй ротаӧ, оружиеӧн киас дорйӧ чужан сиктсӧ, участвуйтӧ партизанскӧй отрядын. Война помасьӧм бӧрын 1933-ӧд воӧдз Тима Вень уджаліс Помӧсдінса школаын учительӧн, нуӧдіс общественнӧй удж. Пыр вӧлі водзмӧстчысьӧн, быдсикас колана уджъяссӧ нуӧдігӧн. Самодеятельнӧй театр лӧсьӧдігӧн и стенгазет лэдзӧмын, радио лӧсьӧдӧмын и субботникъяс нуӧдӧмын, кооператив котыртӧмын и колхоз ёнмӧдӧмын. Тайӧс лыддя. Уважаемый Михаил Васильевич, сердечно поздравляю вас и всех жителей села Помоздино со 110-летием со дня рождения вашего земляка, классика коми литературы Вениамина Тимофеевича Чисталёва. Во всех произведениях Тима Вень высказывал главную цель — тревогу за судьбу коми народа, которой пронизаны все произведения, не утраченные сегодня, и так созвучны нашим сегодняшним настроениям. Юралысь нимсянь министр культуры Светлана Гениевна Горчакова. Видза оланныд, дона Кулӧмдінса олысьяс, Помӧсдінса войтыр, став Коми муын дона олысьяс. Талун миян литературалӧн да культуралӧн ыджыд праздник. 30-ӧд воясӧ, 20-ӧд воясӧ миян Коми му вылын чужисны зэв уна гижысьяс, ёна мывкыда, ёна мывкыд юра гижысьяс. И сэтшӧм вӧлі сэки миян кыптіс, сэтшӧма миян литература да искусство. И лёк тӧвнырыс нуис миян гижысьяс костысь унджыксӧ. И дерт жӧ, сійӧ миян коми войтырлӧн ёна ыджыд вошӧмтор. И ставыс, мый найӧ эштісны вӧчны, ставыс сійӧ ӧні миян сьӧлӧмӧ йиджӧ. Сэтшӧм ыджыд, мича мывкыдъясӧн, мывкыд кывъясӧн, мый сійӧ век жӧ кутас зэв дыр, зэв уна во на миянӧс, миянлысь сьӧлӧмъясӧс шонтыны. Дзоридзьяс, коді сійӧс ыстіс. Аттьӧ. А тіянӧс ыджыд праздникӧн. Вайӧ кутам ставсӧ вӧчны, медым миян Коми муын сьыланкывъяс да кывбуръяс некор эз вунны и коми кыв некор эз вун. Аттьӧ тіянлы. А теперь жителей села, жителей района, гостей приветствует замглавы администрации района Иван Николаевич Шмаков. Дорогие друзья, уважаемые гости, земляки! Сегодня на нашу Усть-Куломскую землю пришёл большой и светлый праздник. Сегодня мы с вами отмечаем 110-летие со дня рождения выдающегося земляка, поэта и писателя, общественного деятеля, учителя, хорошего отца Чисталёва Вениамина Тимофеевича. Человек большого таланта. Он внёс неоценимый вклад в развитие коми литературы. Он всегда беспокоился за людей, за своих земляков, за развитие национальных традиций, за развитие коми языка. Каждое его произведение проникнуто любовью к коми земле, его людям. Он был настоящим учителем, будил в своих учениках нераскрытые таланты. Тима Веньлӧн вужйыс ловъя, нывъяс коллісны да пи, Помӧсдін да Чисталёвъяс, Тима Веньлӧн сьӧлӧм би. Зільӧсь уджын, шаньӧсь лолӧн, баслысь помнитӧны кыв, налӧн югыд, сьыланкыв. Эмӧсь томъяс, чисталёвъяс, вужйыс эм да, рӧд оз быр. Чисталёвъяс, сӧстӧм ловъяс, вӧльнӧй светас олӧй пыр. Корень жив у Тима Вени, дочки здравствуют, и сын Чисталёвых, без сомнения, знают здесь все как один. Всем трудам и людям рады, чтут родительский наказ. Жизнь она не для награды, жизнь она для счастья глаз. Молодые Чисталёвы тоже есть, ведь род живой. Пожелание не ново: счастья вам и счастья снова под своей и той звездой. А ӧні тайӧ микрофон дорас ми корам Юлиана Ефремоваӧс, правнучкасӧ Тима Веньлысь, коді велӧдчӧ юркарса гимназия искусствын. Эн кӧсйы, вокӧй, тэ поэтӧн некор лоны. Он кӧ кӧсйы позтӧм кӧкӧн нэмтӧ овны. Лунсӧ сійӧ олӧ вӧтӧн, войсӧ пукӧ дыр. Ставыс муса, ачыс ӧткӧн, ӧткӧн олӧ пыр. Ёна лоӧ сьӧлӧм дойдны, бурмысь некор оз. Ытва ваӧн сійӧ ойдлӧ, косьмӧ шорӧн моз. Лоӧ сылы уна кывны, сетны этша зэв. Ёна лоӧ сылы кывны, сетны этша зэв. Миян гаж вылӧ волісны нималана коми гижысьяс Владимир Васильевич Тимин, Геннадий Анатольевич Юшков, воліс Эжваса том гижысьяс Вячеслав Бабин, Эдуард Иушев и миян сиктысь том гижысь Анастасия Шомысова. Корам найӧс сэтчӧ. Если сетісны тоже кыв. Кымын водзӧ, сымын яръюгджыка ӧзйӧ кодзулыс Тима Веньлӧн. Кымын водзӧ, сымын бурджыка ми аддзам, кутшӧм духовнӧй озырлун сійӧ миянлы сетіс. Кымын водзӧ ми бурджыка аддзам, мый сійӧ миянӧс кыпӧдіс сы вылӧ, вӧчис, мый ми кылам асьнымӧс не просто йӧз чукӧрӧн, а неыджыд гордӧй нацияӧн, кодлӧн эм история, кодлӧн эм талунъя лун и кодлӧн быть лоӧ аскиа лун. Тӧрыт миян вӧлі кык лун чӧж муніс семинар том гижысьяслӧн. И помалім сійӧ уджсӧ. И тыдовтчис, мый Эжва йылын олӧны уна том литераторъяс. Тані чужӧ выль коми литература. Ёсь лунйыс чужӧм ваныс парталы, и вирӧдз восьтіс вошӧм лов, мый ӧні лои Сыктывкарса, кыдз эськӧ сылы ог и ков. А сійӧ вӧтлӧ кортӧм олысьтӧ, оз шонты, пасьтӧд и оз вир. Ӧд менӧ мӧвпавны тэ волысьтӧ он вузав некодьлы, он сет. Вячеслав Бабин пони ӧні вӧлі нин велӧдысьяс лыдын, сідзжӧ кыдзи Эдуард Тимошев. Вермыс. Быд пӧрйӧ тайӧ сиктас вологӧн вунӧд копыртны аслам велӧдысьлы, а тадзи ме сійӧс лыддя велӧдысьӧн. И век татӧні локта, и кыдзкӧ сьӧлӧмӧй тыравлӧ, кыдзкӧ рода, тайӧ ыджыд велӧдысь водзас. Онӧн и республикаын зэв нималана морт Михаил Константинович Игнатовлы, коді гижис миян район йылысь небӧг. Уважаемые товарищи, уважаемые друзья помойдинцы, уважаемые гости, уважаемая Авия Вениаминовна, Муза Вениаминовна, Богдан Вениаминович, дона ёртъяс. Дорогие товарищи, 110 110-летие со дня рождения Вениамина Тимофеевича Чисталёва, одного из основоположников коми советской национальной литературы, стало поистине народным праздником не только Помоздино, но и всей Коми Республики. Также широко отмечалось 100-летие и 90-летие со дня его рождения. К примеру, 90-летию проводилась научно-практическая конференция в Сыктывкаре. Каждому юбилею выпускались буклеты или книги Тима Веня. Так, к 40-летию Великого Октября люди с интересом читали его книгу «Олӧм вояс». К 90-летию со дня рождения «Менам гора тулыс». Это было, мне кажется, наиболее полное издание. Сейчас вышло «Эжваывса колик». Она составлена с большой любовью. Собрано много практического материала, письма, воспоминания. Лодыгину Василию Григорьевичу, на мой взгляд, удалась эта книга. Спасибо ему за этот труд. Хочу благополучия. Всего вам хорошего. Тима Веньлӧн 100 вося юбилей кежлӧ Помӧсдінын вӧлі восьтӧма поэтлысь сад. 10 воӧн пуяс мича быдмисны, тӧвмисны, вежӧдісны. И талун, поэтлӧн ыджыд лунӧ, ми кӧсъям пуктыны пуяс нӧшта и татчӧ. Корам ставнытӧ ведомствоясысь, министерствоясысь, Помӧсдінса школаысь представительясӧс матыстчыны татчӧ, медым пуктыны Тима Веньлы йӧз гӧгӧр пуяс. Слово кыпыд рыт. Тималӧн рӧдвужсӧ корам татчӧ матыстчывлыны, снимайтчыны ставнысӧ.